Mímbík sudung takamém, silo ngo dung sé Amda léko arík kolo, potar kolo dung, nolu appíng kala, jaga sém kala kindubong, ngo silo ekdom arík inam dress lok ngo fitting danla gítak, Namoni Bijoypur dolung ané opé lok silo ngo, buluk daglík dangnam bulu rígbo bonam amda lenam ko ngo silo kangkapé gídung. Silo ngo sin sé dítak so potom silo amda léko toli lo gíying godung. Odokké ngo silo kapila gídung émyémílo Namoni Bijoypur dolungé bulukké porak ko angkuné dítak do porak tíyé émna bulu méropdung, odok légapé bulu murkong mokun sunam légapé sé daglík ager sém gerdung. Ngolukké Mising porompora ko dung, dolu lokké ngolukké Mising tani ngoluk dulot ko dung, dulot démpé ngolukké daglík dangnam ngolukké jikunu rígbo bonam rémpiné ngolukké ager karjosusi ko kadung, édé hol porompora karjosusi dé ngolukké rígbo bonam émdung ba daglík émdung, amdang lenam nokké, rígbo monam nokké, am gannam nokké, rémpiné até até ngolukké dolu lo lékola ngolukké rígbo bola, émpé arík inam ngolukké porompora ko kadung. Silo Namoni Bijoypur ané opé silo bulu porak dok murkong légapé bulu, eba potom silo kolokké first bulu start la bulu sé daglík amda lenam agerém geropdung émna kinmodung. Odokké nolu video sém kala dutoka, buluk ané opé lok díko bulu mépola, porak dok léga mépola murkong mosung sunam léga bulu sé daglík sém gerdoji, odokké bulu díko asin mépola ngolum nitom kosin tombiyeji édém, nischoi nitom kosin tombiyepé, nolu kala duto video skip mapé. Odokké séko bulu LD All Content channel dém, Facebook channel do séko follow maraji bulu follow, odokké comment, like, share ibilang émna lupadung. Odokké video nolu kangap doropé kala dulangka skip mapé. Odokké ané opé lokké ngolu nitom momoye, díko nitom mojona ané opé duji ngolu nitom momoye napsa appíng kala duto. Mising all content channel sopé ngo asin asang sengdu Namoni Bijoypur do:lung lokké. Lokké ngolu silo kapila sidé am lenam program sém latuné ngolu 25-26, 2025-26 som do ngolu porab ko tiba maru. Sila ngolu kangkanopé do:lung lusum segela Porab Management Committee ko ngolu goton tu. Chairman dé hol Setram Kumbang, secretary dé Ronus Moro. Bila ngolu rulen to je sémpé imílo ngolu porab sém tílamaye, kapé imílo tílaye. Émnangkula, érang éranglo ngolu am lenam, dubatangnam, mímbír kamang, yame kamang, takamé, ane kamang, tuné. Do:lungé lérékpé ngolu, sémpé kosonta ngolukkém team dém, ekta teamot 12 jon ba 13 jon, ngolu A, B, C, D, E, F, G, odo kosonta ngolukké total 160 jon man ase, ngolu group dé. Émpida ngolu odok lerem, bedek lamang até odo ngolukké dinot 100 toka. Odokké ngolu takam ngolu Mising réngam kupalek dung dé, sé ngolu ani nage sidé. Okolai lepenam payémílo, ngolu kupalek langka, ngolu motalopé duta poriyém, ngolu sopé giyotto poriyémílo, ngolu abar bar ngolu ko lupo sugel ngolu labaiye. Tothapiyo ngolu amdém hene sadiye, aru ngolu aradin paye. Ngolu porab do kinam légapé, sé mehnot sé ngolu. Émpida ei channelor jugedi bihek onurudh ngoluk kinnepané OPM, ngoluk migom OPM sin. Je Namoni Bijoypur do:lung kébangé porab ko títomna dagrok sadu, ngolum, nolu sékoi aya su, aya mayedi kadung karung ko ilangka émna. Takam ngoluk migom OP lopé kumpalek tu, MAC plus ngoluk MLA Bhuban Pegu sir kolopé ngoluk kumpalek tu je, ngolum aman ko bilamangkom. Scheme ko ngolum bigelai porab tu mane, murkong api din ko lalen suane, lamté ko bilangka émna kumpalek tu. Logote sé channelor jugedi aru onurudh jonaisu je, Bijoypur Anchalik Committee DMPK MMK torofor pora bi jikunu sohai sohojog ko ngolu agborai pé émna, ngolu asin asin, sebri gela, se. Supak bulu amdang lenam dém lengap gela bulu gídak kubong. Bulu aipé bojérungko tíro ko lela bulu lengap borto, bojérungko leto amdangém sin. Supak bulu sémpé iro pé bulu gídak kubong aru sémpé bulu letula.